Paṭhamaṃ paccayaṃ. Anupādinno kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na upādānanna kusalaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Upādāno akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na kilesanna akusalaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Kileso akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na dassanena pahātabbaṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Na dassanena pahātabbo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na dassanena pahātabbaṃ na akusalaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Dassanena pahātabbo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na dassanena pahātabbaṃ na akusalaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Na dassanena pahātabbo akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na dassanena pahātabbaṃ na abyākataṃ dhammaṃ paṭicca. Na dassanena pahātabbo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na dassanena pahātabbaṃ na abyākataṃ dhammaṃ paṭicca. Na dassanena pahātabbo abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na bhāvanāya pahātabbaṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Na bhāvanāya pahātabbo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na dassanena pahātabbahetukaṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Na dassanena pahātabbahetuko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na bhāvanāya pahātabbahetukaṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Bhāvanāya pahātabbahetuko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na savitakkaṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Savitakko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na savicāraṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Savicāro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na sappītikaṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Sappītiko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na pītisahagataṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Pītisahagato kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na dukkhasahagatā na kusalā dhammā paccayā. Dukkhasahagato kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na upekkhāsahagataṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayā. Upekkhāsahagato kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na kāmāvacaraṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayā. Na kāmāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kāmāvacaraṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayā. Kāmāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na rūpāvacaraṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayā. Rūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na rūpāvacaraṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayā. Na rūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dve. Na arūpāvacaraṃ na kusalaṃ dhammaṃ paccayā. Arūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na arūpāvacaraṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayo. Na arūpāvacaro kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayāhetuyā dve. Na apariyāpannaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayo. Apariyāpanno kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na pariyāpannaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayo. Pariyāpanno kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayāhetuyā dve. Na niyyānikaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayo. Niyyāniko kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na niyyānikaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayo. Na aniyyāniko kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayāhetuyā dve. Na niyataṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayo. Niyato kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na niyataṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayo. Aniyato kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayāhetuyā dve. Na anuttaraṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayo. Anuttaro kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na anuttaraṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayo. Uttaro kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayāhetuyā dve. Na saraṇaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccayo. Araṇo kusalo dhammo uppajjati, hetupaccayāhetuyā dve. Na saraṇaṃ akusalaṃ dhammaṃ paccayo. Saraṇo akusalo dhammo uppajjati, hetupaccayāhetuyā ekaṃ. Na saraṇaṃ abyākataṃ dhammaṃ paṭicca. Araṇo abyākato dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na araṇaṃ abyākataṃ dhammaṃ paṭicca. Araṇo abyākato dhammo uppajjati, hetupaccayāhetuyā dve. Na hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Hetuṃ sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ sukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati, hetupaccayā. Na hetuṃ sukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Hetuṃ sukhāya vedanāya sampayutto ca. Na hetuṃ sukhāya vedanāya sampayutto ca dhammā uppajjanti, hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetuṃ dukkhāya vedanāya sampayuttamūlaṃ tīṇi yeva. Na hetuṃ adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca. Hetuṃ adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati, hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetuṃ vipākaṃ dhammaṃ paṭicca. Hetuṃ vipāko dhammo uppajjati, hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetuṃ vipākadhammadhammaṃ paccayo. Hetuṃ vipākadhammadhammo uppajjati, hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetuṃ neva vipākanavipākadhammadhammaṃ paṭicca. Hetuṃ neva vipākanavipākadhammadhammo uppajjati, hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na hetuṃ upādinnupādāniyo dhammo. Hetuṃ upādinnupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetuṃ upādinnupādāniyo dhammo. Na hetuṃ taṃ uppādethuṃ paraniyatadhammata ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetunā uppādethuṃ paraniyo dhammo. Hetuṃ taṃ uppādethuṃ paraniyatassa. Na hetuṃ taṃ uppādethuṃ paraniyatassa dhammata ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetunā uppādethuṃ paraniyo ca. Na nāhetunā uppādethuṃ paraniyo ca dhammā. Hetuṃ taṃ uppādethuṃ paraniyatadhammata ārammaṇapaccayena paccayotīti. Na hetuṃ na anuppādethuṃ paraniyaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Hetuṃ anuppādethuṃ paraniyo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetuṃ na anuppādethuṃ nānuparaniyaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Hetuṃ anuppādethuṃ nānuparaniyo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetuṃ na saṅkiliṭṭhasaṅkiḷitikaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Hetuṃ saṅkiliṭṭhasaṅkiḷitiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetuṃ na asaṅkiliṭṭhasaṅkiḷitikaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ asaṅkiliṭṭhasaṅkiḷitiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetuṃ na asaṅkiliṭṭhaasaṅkiḷitikaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Hetuṃ asaṅkiliṭṭhaasaṅkiḷitiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetuṃ na savitakkasavicāraṃ dhammaṃ paṭicca. Hetuṃ savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetuṃ na avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca. Hetuṃ avitakkavicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetuṃ na avitakkaavilokanaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ avitakkaavilokano dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetuṃ na pītisahagataṃ dhammaṃ paṭicca. Hetuṃ pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetuṃ na sukhasahagataṃ dhammaṃ paṭicca. Hetuṃ sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetuṃ na upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca. Hetuṃ upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetuṃ na dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Hetuṃ dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetuṃ na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paccayaṃ. Hetuṃ bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyātīti. Na hetuṃ na neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na nāhetuṃ na neva dassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ neva dassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na nāhetuṃ na dassanena pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetuṃ dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Ekaṃ. Nānāhetuna bhāvanāya pātappahetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Nāhetubhāvanāya pātappahetuko dhammo uppajjati. Hetupaccayahetuyā ekaṃ. Nānāhetuna neva dassanena na bhāvanāya pātappahetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Nāhetunevadassanena na bhāvanāya pātappahetuko dhammo uppajjati. Hetupaccayānānāhetuna neva dassanena na bhāvanāya pātappahetukaṃ dhammaṃ paṭicca. Nāhetunevadassanena na bhāvanāya pātappahetuko dhammo uppajjati. Hetupaccayagaṇitakena tīṇi. Nāhetuna ācayagāmiṃ dhammaṃ paccaya. Hetuācayagāmī dhammo uppajjati. Hetupaccayahetuyā tīṇi. Nāhetuna apacayagāmiṃ dhammaṃ paccaya. Hetuapacayagāmī dhammo uppajjati. Hetupaccayahetuyā tīṇi. Nāhetuna nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca. Nāhetunevācayagāmī nāpacayagāmī dhammo uppajjati. Hetupaccayānānāhetuna nevācayagāmiṃ nāpacayagāmiṃ dhammaṃ paṭicca. Nāhetunevācayagāmī nāpacayagāmī dhammo uppajjati. Hetupaccayagaṇitakena tīṇi. Nāhetuna sikhaṃ dhammaṃ paccaya. Hetusikho dhammo uppajjati. Hetupaccayahetuyā tīṇi. Nāhetuna asikhaṃ dhammaṃ paccaya. Hetuasikho dhammo uppajjati. Hetupaccayahetuyā tīṇi. Nāhetuna nevasikhaṃ nāsikhaṃ dhammaṃ paṭicca. Nāhetunevasikhanāsikho dhammo uppajjati. Hetupaccayānānāhetuna nevasikhaṃ nāsikhaṃ dhammaṃ paṭicca. Nāhetunevasikhanāsikho dhammo uppajjati. Hetupaccayagaṇitakena tīṇi. Nāhetuna parittaṃ dhammaṃ paṭicca. Nāhetuparitto dhammo uppajjati. Hetupaccayānānāhetuna parittaṃ dhammaṃ paṭicca. Nāhetuparitto dhammo uppajjati. Hetupaccayagaṇitakena tīṇi. Nāhetuna mahagataṃ dhammaṃ paccaya. Hetumahagato dhammo uppajjati. Hetupaccayahetuyā tīṇi. Nāhetuna appamāṇaṃ dhammaṃ paccaya. Hetuappamāṇo dhammo uppajjati. Hetupaccayahetuyā tīṇi. Nāhetuna parittāramaṇaṃ dhammaṃ paṭicca. Parittārammaṇo dhammo uppajjati. Hetupaccayahetuyā tīṇi. Nāhetuna mahagatārammaṇaṃ dhammaṃ paccaya. Hetumahagatārammaṇo dhammo uppajjati. Hetupaccayahetuyā tīṇi. Nāhetuna appamāṇārammaṇaṃ dhammaṃ paccaya. Hetuappamāṇārammaṇo dhammo uppajjati. Hetupaccayahetuyā tīṇi. Nāhetuna hīnaṃ dhammaṃ paccaya. Hetuhīno dhammo uppajjati. Hetupaccayahetuyā tīṇi. Nāhetuna majjhimaṃ dhammaṃ paṭicca. Nāhetumajjhimo dhammo uppajjati. Hetupaccayānānāhetuna majjhimaṃ dhammaṃ paṭicca. Nāhetumajjhimo dhammo uppajjati. Hetupaccayagaṇitakena tīṇi. Nāhetuna paṇītaṃ dhammaṃ paccaya. Hetuppaṇīto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi. Na hetuṃ micchata niyataṃ dhammapaccayā hetu micchata niyato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi. Na hetuṃ sammata niyataṃ dhammapaccayā hetu sammata niyato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi. Na hetuṃ aniyataṃ dhammapaṭicca na hetu aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ aniyataṃ dhammapaṭicca na hetu aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā. Gaṇitakena tīṇi. Na hetuṃ maggārammaṇaṃ dhammapaccayā hetu maggārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi. Na hetuṃ maggahetukaṃ dhammapaccayā hetu maggahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi. Na hetuṃ maggādhipatiṃ dhammapaccayā hetu maggādhipati dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi. Na hetuṃ uppanno dhammo hetussa uppannassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ārammaṇena vā. Na hetuṃ paccuppanno dhammo hetussa paccuppannassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ārammaṇena vā. Na hetuṃ atītārammaṇaṃ dhammapaṭicca hetu atītārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi. Na hetuṃ anāgatārammaṇaṃ dhammapaccayā hetu anāgatārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi. Na hetuṃ paccuppārammaṇaṃ dhammapaṭicca na hetuṃ paccuppannārammaṇaṃ dhammapaṭicca paccuppannārammaṇo dhammo uppajjati hetuyā. Tīṇi. Na hetuṃ ajjhatto dhammo hetussa ajjhattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ārammaṇena vā adhipatiyā upanissayena vā purejāte atthiyā āvikkhatena vā. Na hetuṃ bahiddho dhammo hetussa bahiddhadhammassa ārammaṇapaccayena paccayo ārammaṇena vā adhipatiyā upanissayena vā purejāte atthiyā āvikkhatena. Tīṇi. Na hetuṃ ajjhattārammaṇaṃ dhammapaccayā hetu ajjhattārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi. Na hetuṃ bahiddhārammaṇaṃ dhammapaccayā hetu bahiddhārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi. Na hetuṃ sanidassanasappaṭighaṃ dhammapaṭicca na hetu sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Ekaṃ. Na hetuṃ sanidassanasappaṭighaṃ dhammapaṭicca na hetu sanidassanasappaṭigho na hetu sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Ekaṃ. Na hetuṃ anidassanāappaṭighaṃ dhammapaṭicca na hetu anidassanāappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Ekaṃ. Na sahetukaṃ sanidassanasappaṭighaṃ dhammapaṭicca Ahetuko tanidassana sappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. Na ahetukaṃ na sanidassana sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Ahetuko sanidassana sappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ ganitakena tīṇi paññā. Na sahetukaṃ na anidassana appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Ahetuko anidassana appaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na hetuṃ na sahetukaṃ na sanidassana sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetu ahetuko sanidassana sappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na hetuṃ na ahetukaṃ na sanidassana sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetu ahetuko sanidassana sappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ ganitakena tīṇi. Na hetuṃ na sahetukaṃ na anidassana sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca tīṇiyā eva. Na hetuṃ na sahetukaṃ na anidassana appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Na hetu ahetuko anidassana appaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na apaccayaṃ na sanidassana sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Sapaccayo sanidassana sappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na apaccayaṃ na anidassana sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Sappaccayo anidassana sappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Hetuyā ekaṃ, adhipatiyā ekaṃ, avigate ekaṃ. Na sanidassana na sanidassana sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Sanidassano sanidassana sappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sanidassana anidassana nattidassana sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassano anidassana sappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sanidassana na anidassana appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Anidassano anidassana appaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sappaṭighaṃ na sanidassana sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Sappaṭigho sanidassana sappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. Na appaṭighaṃ na sanidassana sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Sappaṭigho sanidassana sappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. Na sappaṭighaṃ na sanidassana sappaṭighañca na appaṭighaṃ na sanidassana sappaṭighañca dhammaṃ paṭicca. Sappaṭigho sanidassana sappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. Na sappaṭighaṃ na anidassana sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Sappaṭigho anidassana sappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na appaṭighaṃ na anidassana appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Appaṭigho anidassana appaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na rūpaṃ na nidassanaṃ na sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Rūpī sanidassanasapaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na rūpaṃ na anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Rūpī anidassanasappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na arūpaṃ na anidassanāpaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Rūpī anidassanāpaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na lokiyaṃ na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Lokiyo sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. Na lokuttaraṃ na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Lokiyo sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. Na lokiyaṃ na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Lokiyo anidassanasappaṭigho. Na lokuttaraṃ anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Lokiyo anidassanāpaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na kiñci viññeyyaṃ na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Kiñci viññeyyo sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Na kiñci viññeyyaṃ na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Kiñci na viññeyyo sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā. Na kiñci viññeyyaṃ na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Kiñci viññeyyo sanidassanasappaṭigho ca. Kiñci na viññeyyo sanidassanasappaṭigho ca dhammā uppajjanti. Hetupaccayā. Na kiñci na viññeyyaṃ na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Tīṇi yeva. Na kiñci viññeyyaṃ na sanidassanasappaṭighañca. Na kiñci na viññeyyaṃ na sanidassanasappaṭighañca dhammaṃ paṭicca. Tīṇi yeva. Na kiñci viññeyyaṃ na sanidassanasappaṭighassa purimā sati navapañcaṅgārabbhā. Na kiñci viññeyyaṃ na anidassanasappaṭighā mūlā navapasamā yeva. Hetuyā nava adhipatiyā nava avigateyā nava. Na āsavaṃ na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. No āsavo sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. No āsavo na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. No āsavo na sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. No āsavo na anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. No āsavo na anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. No āsavo anidassanāpaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sāsavo na sanidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Sāsavo sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. Na anāsavo na anidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Sāsavo sanidassanasappaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā ekaṃ. Na anāsavo na anidassanāpaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Sāsavo anidassanāpaṭigho dhammo uppajjati. Hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na āsavasampayuttaṃ na sannidhassena sappaṭighātaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto sannidhassanassappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na āsavavippayuttaṃ na sannidhassanassappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto sannidhassanassappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na āsavasampayuttaṃ anidassanappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto anidassanappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na āsavañceva na anāsavañceva na sannidhassanassappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Sāsavo ceva no ca āsavo sannidhassanassappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na anāsavañceva no ca āsavaṃ na sannidhassanassappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Sāsavo ceva no ca āsavo sannidhassanassappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na āsavañceva na anāsavañca na anidassanappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Sāsavo ceva no ca āsavo anidassanappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Āsavavippayuttaṃ na sāsavaṃ na sannidhassanassappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto sāsavo sannidhassanassappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Āsavavippayuttaṃ na anāsavaṃ na sannidhassanassappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto sāsavo sannidhassanassappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Āsavavippayuttaṃ na anāsavaṃ na anidassanappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Āsavavippayutto sāsavo anidassanappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. No saññojanaṃ na sannidhassanassappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. No saññojano sannidhassanassappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. No khandhaṃ na sannidhassanassappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. No khandho sannidhassanassappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. No oghaṃ na sannidhassanassappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. No ogho sannidhassanassappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. No yogaṃ na sannidhassanassappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. No yogo sannidhassanassappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. No nīvaraṇaṃ na sannidhassanassappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. No nīvaraṇo sannidhassanassappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. No parāmāsaṃ sannidhassanassappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. No parāmāso sannidhassanassappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na sārammaṇaṃ sannidhassanassappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Anārammaṇo sannidhassanassappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na anārammaṇaṃ na sannidhassanassappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Anārammaṇo sannidhassanassappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na sārammaṇaṃ na anidassanappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. Anārammaṇo anidassanappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. No cittaṃ na sannidhassanassappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. No citto sannidhassanassappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na no cittaṃ na sannidhassanassappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca. No sito sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na cinatikā na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. Na cinatiko sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na cittasampayuttaṃ na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. Cittavippayutto sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na cittasaṃsatthā na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. Cittasaṃsattho sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. No cittasamuṭṭhānā na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. Cittasamuṭṭhāno sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā. No cittasahabbhuṃsā na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. No cittasahabbhū sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. No cittānuppaṭivattiṃ na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. No cittānuppaṭivattiṃ sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. No cittasaṃsatthasamuṭṭhānā na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. No cittasaṃsatthasamuṭṭhāno sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. No cittasaṃsatthasamuṭṭhānasahabbhū na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. No cittasaṃsatthasamuṭṭhānasahabbhū sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. No cittasaṃsatthasamuṭṭhānānuppaṭivattiṃ na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. No cittasaṃsatthasamuṭṭhānānuppaṭivattiṃ sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na ijjhatikā na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. Bahiro sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na bahirā na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. Bahiro sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. No upādā sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. Upādā sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na upādinnā na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. Anupādinno sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. No upādānā na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. No upādāno sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. No kilesā na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. No kileso sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na dassanena pahātabbaṃ na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. Na dassanena pahātabbo sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na bhāvanāya pahātabbaṃ na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. Na bhāvanāya pahātabbo sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na dassanena pahātabbahetukaṃ na sannidassanasappattikaṃ dhammaṃ paṭicca. Na dassanena pahātabbahetuko sannidassanasappattiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na bhāvanāya pahātabbahetukā na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Na bhāvanāya pahātabbahetuko sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na savitakā na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Avitako nanidassano apadiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na savicārā na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Avicāro sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na sāpadikā na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Na sāpadiko sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na pītisahagato na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Na pītisahagato sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na sukhasahagato na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Na sukhasahagato sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na upekkhasahagatā na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Na upekkhasahagato sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na kāmāvacarā na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Kāmāvacaro sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na rūpāvacarā na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Na rūpāvacaro sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na arūpāvacarā na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Na arūpāvacaro sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na pariyāpannā na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Pariyāpanno sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na niyyānikā na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Na niyyāniko sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na niyyatā na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Aniyyato sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na sauttarā na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Sauttaro sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na saraṇā na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Araṇo sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na araṇā na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Araṇo sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na saraṇā na sannidassanasāpadikañca na araṇaṃ na sannidassanasāpadikañca dhammā paṭicca. Araṇo na sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na saraṇā na anidassanāpadikā dhammā paṭicca. Araṇo anidassanāpadiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na saraṇā na sannidassanasāpadikā dhammā paṭicca. Araṇo sannidassanasāpadiko dhammo uppajjati na hetupaccayā ekaṃ. Nāsaraṇanāsānidassanasappaṭighaṃ dhammaṃ pariccāma. Araṇo sānidassanasappaṭigho dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā tīṇi. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe tīṇi, nādhipaṭiyā tīṇi, no vigatē tīṇi. Hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi, na ārammaṇapaccayā hetuyā tīṇi. Nāsaraṇo nāsānidassanasappaṭigho dhammo araṇassa sānidassanasappaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na araṇo nāsānidassanasappaṭigho dhammo araṇassa sānidassanasappaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā dve, adhipatiyā dve, avigate tīṇi. Na kusalaṃ ahetuṃ dhammaṃ pariccāma, akusalo hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ ahetuṃ dhammaṃ pariccāma, abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ ahetuṃ dhammaṃ pariccāma, kusalo hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalaṃ ahetuṃ dhammaṃ pariccāma, abyākato hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na abyākataṃ ahetuṃ dhammaṃ pariccāma, kusalo hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na abyākataṃ ahetuṃ dhammaṃ pariccāma, akusalo hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ ahetuṃ ca na abyākataṃ ahetuṃ ca dhammaṃ pariccāma, akusalo hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalaṃ ahetuṃ ca na abyākataṃ ahetuṃ ca dhammaṃ pariccāma, kusalo hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ ahetuṃ ca na akusalaṃ ahetuṃ ca dhammaṃ pariccāma, abyākato hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi hetuyā nava. Na kusalaṃ anahetuṃ dhammaṃ pariccāma, akusalo anahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ anahetuṃ dhammaṃ pariccāma, abyākato anahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ anahetuṃ dhammaṃ pariccāma, akusalo anahetu ca abyākato anahetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Na akusalaṃ anahetuṃ dhammaṃ pariccāma, kusalo anahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalaṃ anahetuṃ dhammaṃ pariccāma, abyākato anahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalaṃ anahetuṃ dhammaṃ pariccāma, kusalo anahetu ca abyākato anahetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Na abyākataṃ anahetuṃ dhammaṃ pariccāma, abyākato anahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Pañca. Na kusalaṃ anahetuṃ ca na abyākataṃ anahetuṃ ca dhammaṃ pariccāma, akusalo anahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na akusalaṃ anahetuṃ ca na abyākataṃ anahetuṃ ca dhammaṃ pariccāma, kusalo anahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na kusalaṃ anahetuṃ ca na akusalaṃ anahetuṃ ca dhammaṃ pariccāma, abyākato anahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Ekaṃ hetuyā 18. Na kusalaṃ sahetukaṃ dhammaṃ pariccāma, akusalo sahetukadhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ asahetukaṃ dhammaṃ pariccāma, abyākato sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalaṃ na sahetukaṃ dhammaṃ paricca abyākato sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na abyākataṃ na sahetukaṃ dhammaṃ paricca akusalo sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ na sahetukañca na abyākataṃ na sahetukañca dhammaṃ paricca akusalo sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ na sahetukañca na akusalaṃ na sahetukañca dhammaṃ paricca abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Na kusalaṃ na ahetukaṃ dhammaṃ paricca abyākato ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalaṃ na ahetukaṃ dhammaṃ paricca abyākato ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na abyākataṃ na ahetukaṃ dhammaṃ paricca abyākato ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ na ahetukañca na abyākataṃ na ahetukañca dhammaṃ paricca abyākato ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalaṃ na ahetukañca na abyākataṃ na ahetukañca dhammaṃ paricca abyākato ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ na ahetukañca na akusalaṃ na ahetukañca dhammaṃ paricca abyākato ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Na kusalaṃ na hetusampayuttaṃ dhammaṃ paricca akusalo hetusampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ na hetusampayuttaṃ dhammaṃ paricca abyākato hetusampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalaṃ na hetusampayuttaṃ dhammaṃ paricca abyākato hetusampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā ca. Na kusalaṃ na hetuvippayuttaṃ dhammaṃ paricca abyākato hetuvippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā ca. Na kusalaṃ na hetuṃ ceva na ahetukañca dhammaṃ paricca akusalo hetu ceva sahetuko ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kusalaṃ na hetuṃ ceva na ahetukañca dhammaṃ paricca abyākato hetu ceva sahetuko ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Dve. Na kusalaṃ na ahetukañca na sahetuṃ dhammaṃ paricca akusalo sahetuko ceva na sahetu dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Nava. Na kusalaṃ na hetuṃ ceva na hetuvippayuttañca dhammaṃ paricca akusalo hetu ceva hetusampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Nava. Na hetuṃ na hetuvippayuttaṃ ceva na nahetuñca dhammaṃ paricca akusalo hetusampayutto ceva na sahetu dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Nava. Na kusalaṃ na hetuṃ na sahetukaṃ dhammaṃ paricca abyākato na hetu sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā. Tīṇi. Na kusalaṃ na hetuṃ na ahetukaṃ dhammaṃ paricca akusalo na hetu ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akusalaṃ na hetuṃ na ahetukaṃ dhammaṃ paricca abyākato na hetu ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na abyākataṃ na hetuṃ na ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato na hetu ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ca. Na kusalo na sampaccayo dhammo kusalatā sampaccayatā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo ārammaṇe ca. Na kusalaṃ na sanni